Адыгэ лъэпкъ кӏэным и Мафэу Хьатыгъужъыкъуае щызэхащагъэр мэфэкӏ ин хъугъэ. Культурэм иунакӏэ цӏыфыбэ къыщызэрэугъоигъ. Мэфэкӏым къеблэгъагъэх районым щыпсэухэрэр, гъэцэкӏэкӏо хабзэм илӏыкӏохэр, культурэм иунэ ишӏын зиӏахьышӏу хэзылъхьагъэхэр, зыныбжь хэкӏотагъэхэр ыкӏи ныбжьыкӏэхэр. Ахэм апэгъокӏыгъэх пщынэо орэд тӏынч макъэкӏэ. Хабзэм икъэухъумэн, культурэм икъэухъумэн, бзэм и бзэр ащымыгъупшэным паекӏэ непэ фэдэ мафэхэр пшӏын фаеу сэлъытэ. Пшъэрылъ шъхьаӏэу иӏэу слъытэрэр тисабыймэ хабзэр къызэрахэнэщтыр ары. Джай тыпылъын фае. Тисабыймэ бзэр зэраӏулъытым тыпылъын фае. Тисабыйхэм шэныр зэрахэлъын фаер, адыгэ хабзэр зэращымыгъупшэщтыр. Джахэр ары непэ зыуж титыр, джары непэрэ мафэм мэхьанэу еттырэр. Мы зэхахьэм ӏахь ин щиубытыгъ ыкӏи къыгъэкӏэрэкӏагъ лъэпкъ ӏэпэӏасэхэм яӏэшӏагъэхэм якъэгъэлъэгъон. Дышъэидэм, шъошэ дыным фэӏэпэӏасэхэр, пхъэм дэлажьэхэрэр ащ къекӏолӏагъэх. Дышъэидэм ишӏыкӏэ пстэури къызӏэкӏигъэхьагъэу илъэсыбэ хъугъэу ӏэпэӏасэу Мыгу Рузанэ мэлажьэ. Ар ишъэфхэмкӏэ зышӏогъэшӏэгъонхэм адэгощагъ. Пшъэшъэжъыехэм ӏэрышӏыгъэхэр зэрагъэлъэгъугъэ къодыеп, ащыщхэм яшӏыкӏэ зэрагъэшӏагъ. Адыгэ культурэм икъэӏэтыжьын, адыгэ культурэм тисабыйхэм ахэдгъэгъозэн амал тиӏэу непэ сэлъытэ. Ар зэрэдгъэфедэшъоу тэгъэфедэ. Мы фэдэ мэфэкӏ мафэхэмкӏэрэ сабыйхэм тикультурэ ядгъашӏэ. Къэгъэлъэгъоным хэтых пхъэм хэшӏыкӏыгъэ хьакъу-шыкъухэр, адыгэ ӏанэхэр, мэкъэмэ ӏэмэ-псымэхэр, нэмыкӏ ӏэрышӏыгъэхэри. Джащ фэдэу адыгэ шхыныгъохэм язэмылӏэужыгъуагъэ ащ къыщагъэлъэгъуагъ. Адыгэм икультурэ нахьыбэм бай зышӏырэр сабыйхэм ягушӏубзыугъ, сабыймэ гъэсэпэтхыдэу араӏуагъэр шэн-хэбзэ зэхэтыкӏэм тетэу зекӏокӏэ-гъэпсыкӏэ зэряӏэр. Къэгъэлъэгъонхэм ауж мэфэкӏ концертыр аублагъ. Лъэпкъ творчествэм ыкӏи адыгэ культурэм икӏэн пстэуми ащ тегущыӏагъэх ыкӏи къыщагъэлъэгъуагъ. Лӏэшӏэгъу пчъагъэхэм къапкъырыкӏыгъэ лъэпкъ шэн-хэбзэ дахэу къыднэсыжьыгъэм икъызэтегъэнэн ыкӏи икъэухъумэн имэхьанэ зэрэиныр зэхахьэм щыхагъэунэфыкӏыгъ. Орэд къэӏон закъоп и къэшъон закъоп. Культурэм хахьэ бзэр, хабзэр, сабый пӏуныгъэр. Джахэр зэе зэхэтэу культурэм макӏо. Непэ тилъэпкъ культурэ тӏыгъынэу тымыгъэкӏодыным пае, непэ зэхэтэу унагъор, образование, культурэр зы пчэгъоу тызэдэмылажьэмэ, тикультурэ лъыдгъэкӏотэн тлъэкӏытэп. Адыгабзэм икъызэтегъэнэн имэхьанэ фэгъэхьыгъэ усэхэр, ижъырэ къашъохэр, орэдхэр, нарт эпосым щыщ пычыгъохэр къэгъэлъэгъоным щыӏугъэх. Адыгабзэм инэпкъ ухэтми пкъыеу зегъэкъу. Къинми, джащ тесылӏэн фай. Адыгэ лъэпкъ кӏэным и Мафэ ихэгъэунэфыкӏын фэгъэхьыгъэ зэхахьэм районым итворческэ купхэр, орэдыӏохэр, къэшъуакӏохэр хэлэжьагъэх. Мый фэдэ мафэр ары лъэпкъым икультурэ, лъэпкъым ибзэ, иӏэшӏагъэхэр, итарихъ нахь нэиутэу, нафэу нэгу къызӏеуцорэр орэдыжъымкӏи зыфэбгъэзэны, етӏанэ цӏыфмэ яӏэшӏагъэхэр ма непэ выставкэм шъулъэгъун лъэӏит. Джай фэдэу мэхьанэшхо иӏэу сэлъытэ. Тикультурэ идэхагъэ ыкӏи ибаигъэ, лъэпкъым итарихъ, ишэн-хабзэхэр усэхэмкӏэ, къашъохэмкӏэ, орэдхэмкӏэ зэхахьэм къыщагъэлъэгъуагъ. Къыткӏэхъухьэрэ ныбжьыкӏэхэм ахэр зэкӏэ анагъэсыгъ, арагъэшӏагъ. Аджырэ Замир, Аулъэ Зураб, Шэуджэн район, къэбархэр.